Fe aeth Gwenallt ar daith i Israel yn y flwyddyn 1961, ac allan o'r daith honno fe ddaeth na nifer o gerddi. Fe cyhoeddwyd nhw yng nghyfrol y coed ar ôl I farw e. Mae'n debyg mae'r gerdd y coed yw'r olaf iddo fe I chyfansoddi hi. Ac mae hynny'n drewiadol iawn, achos cerdd yw I wrth gwrs ar fater sy'n ganolog i'w farddoniaeth e. Cerdd ydy hi am bechod y ddynoliaeth. Nid jyst pechod y Natsied, a laddodd a lofruddiodd 6 miliwn o Iddewon yn ystod yr Holocaust, nid jyst cerdd am eu pechod nhw, ond cerdd yw I am yn pechod ni, bawb ohono ni. Y pechadisrwydd hwnnw yr oedd e mor ymwybodol ohono fe, y peth y drwg oesol, universal hwnnw, y mae e mewn cerdd ar ôl cerdd, yn ceisio argyhoeddi pobl. Mae'r unig ateb, yr unig ffordd o ddianc rhagddo, yw derbyn y Crist yn waredwr. Nawr mae'n ddiddorol iawn pam ddarllenwch chi'r gerdd y coed. Mae mater hi mor angherddol, ond mae arddull hi, wedwn ni, yn fflat. Ystyriwch enghraifft I ansodd eiriau hi. Nawr, a yw'r arddull yn fwriadol, felly, yn ddigynnwr fel petai, yn foel iawn. Neu ai dyna yw ffordd Gwenallt yn y gerdd honno, o geisio cadw rhyw fath o bellter rhyngddo fe a'r testun yma.